Dui lombor mazé Akid Britan. Tin lombor mazé mobailor gan. Kempor mon beggún Bormar mazé tán. Cúndor gorí no tákile ínoré kempor mazé an. Mot Bormaye fisótte no rakíbo, tuáñra fiçót san. Mane Indian Nurani Bangladecor sóro bade Rohingyar kempor somot baijjani háñcani kettali fura solo, fura solo. Mane añáráre diyé de guná, Rohingya rasta no óibo zibonor mazé duna. Rohingyaye mobail loile goré de guná. Ínoré amottú hóbor dibo de Allaye duna. Añárálla aiccé hór Bangladece dite lage de bor, e bosór beci diyé zor, tuáñráre no diyum de hór, tuáñrattú nai de gor, tuáñra mone goró na gor. Mubbolla maille mar, moloi maille mar. Mane? Buddí óite more fán, nitti goró bála ham, esar dina duniyat fuzzi zuró bála nam. Fonná beci foraiba, leká fora cíkiba, fonná sára tákile din dine háraiba. Fuzzi zeçé zaibo zok, Allar Rosul tuáiyo, cíddi óibo foittó ham, Allah zodi razi ó. Yá añárálla Allah razi no de, ehón añára asisi kúr dóijji. Ki dóijji de? Asisi kúr dóijji de. Allar dóittam buli, ham óiye tatar gom Allar dóijji ham óiye. Añára asisi kúr dóijji de, ham no dóijji. Asisi kúr kul mari félaiye de, buijjó né? Etolla Allah, cíddi óibo foittó ham, Allah zodi razi ó, hotá buijjó né? Allah boro, Allah boro, eka basa abad goró, tin foroz gusól goró, sair foroz uzu goró, fañs ottó nomaz foró, hánar age bismillah, morar age tinnó silla. La ilaha illallah, abbis cúnar gór tíyaiyóre boyan gór, fisónete Azarail soli zagói kakarail, kakarailor dákka iman óibo fakka. Zodi fore bongi, tón asé ze tongi, zodi do gosto, iman no óibo nosto. Kempot goró tura hosór mosór silla lago bosór bosór. Musolman nan dawot tobul giyam beggúnor hán jonnot dam. Biyata biyata nela feler Yahudi Kiristan tara hottór beiman. Tiya foisa deká deká nela feler cúde maiyafuain. Ma bafe tiya foisa beci fai, nela di félai cúde zor fai. Ki niba thík? Thík, thík. Thík, thík.